Rusa ke utan ngerunut ruso. Ruso di batu teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso. Baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek, napi kabar? Bapak Ibu, apo kabar? Panggil lagi kito, ketemu lagi kito, sami kulo dengan saya, Maler Ayun, ngajarke bebaso. Masih nak ngajarke tentang berbahasa Palembang halus. Yen kulo embil dari buku muatan lokal Baso Palembang yang saya akan ambil dari buku muatan lokal Bahasa Palembang. Kito sampun kemarin niku macoke kato sambutan nggih dari wali kota sami dari dinas, Kepala Dinas Pendidikan Kota Palembang. Dinten niki kulo Ayun ngesung wikan, hari ini saya akan memberitahu wenten pinten bab, ya, buku niki. Ada berapa bab buku ini? Sampun niku, sudah itu kulo Ayun jelaske jugo, saya akan menjelaskan mak pundi ngajarke buku niki, mak mano nian caro ngajarke buku ini. Mang Cek Bicek, buku muatan lokal Baso Palembang niki, buku muatan lokal Baso Palembang ini yo, baik yang kelas 3, 4, 5, 6, itu terdiri dari enam bab. Itu terdiri dari enam bab, ya. Saben bab niku wenten bekelap, reti kelap, bacoan, susunan kelap, latean, ungkepan kelap atawa pribaso, jugo mainan kerihin. Nah, kito Ayun wikan niki. Napi niku bekelap, napi niku reti kelap, napi niku bacoan, susunan kelap, latean, ungkepan kelap, jugo mainan kerihin. Majeng kito saksike. Bekelap niku bekata-kata. Proses belajar baso Palembang niku dimulai dengan bekelap atawa bacoan yang dicocokkan dengan fase budak serta kehidupan sehari-hari sekitar rompok, sekolah atawa lingkungannyo. Jadi, proses belajar bebaso Palembang diawali dengan berpercakapan, berkata-kata, ya. Jadi, bekelap niku percakapan. Angsal jugo bacoan yang dicocokkan dengan fase anak-anak, kehidupan sehari-hari. Bagusnyo memang di sekitaran rumah, sekolah, atau lingkungannyo. Cocok dengan capaian pembelajaran. Jadi, sesuai juga dengan capaian pembelajaran. Guru sedereng ngajar di kelas, Ayun nguasai dumin sedanten materi. Jadi, guru sebelum ngajar di kelas, nguasai dulu seluruh materi. Guru mulai ngajar dengan ngelapke bahan atawa bacoan yang sedeng dipelajari. Guru mulai mengajar dengan menyebutkan bahan atau bacaan yang sedang dipelajari. Sampun niku ditumuti murid-murid, sudah itu nanti diikuti oleh murid-murid. Sampun latihan ngelapke kelap dengan leser serto sae, lagu-lagu ngesung wikan napi dio maksud dari bahan bacoan niku. Setelah latihan, mengucapkan ucapan dengan bener, juga baik, barulah nanti guru memberitahu, ya, apa maksud dari bahan bacaan itu. Waktu murid-murid sampun wikan napi dio maksudnyo, sewaktu siswa-siswi sudah tahu, ya, maksudnya apa, guru ngesungke contoh dengan cara meraktekke bahan tersebut. Guru memberikan contoh dengan cara mempraktekkan bahan tersebut dengan pinten-pinten murid, dengan murid-murid, ya, atawa tanyo jawab, atau tanya jawab bahan yang sedang dipelajari, bahan yang sedang dipelajari. Sampun niku, guru ngengken murid-murid keluan kelas peranti meraktekke bahan kelapan niku. Sudah itu guru menyuruh, ya, meminta murid-murid ke depan kelas, tekan bahan cakapan itu. Yang pertamo yang ado di buku, yakni bekelap, nggih. Yen B, yang B niki poin keduo, reti kelap. Reti kelap dimaksudke supaya murid-murid angsal ngerunut kelap yen dio nano wikan. Jadi reti kelap niku arti kata-kata, supaya murid dapat mencari kato yang, arti kato, kato yang murid tersebut tidak tahu apa artinya. Nah, Mang Cek Bicek, niku saos nggih, kito macoke dinten niki, napi niku bekelap, napi niku reti kelap. Mang Cek Bicek, ini saja dulu yang saya bacakan di buku ini, apa itu bekelap, apa itu reti kelap. Besok, insya Allah, kito sambung lagi dengan arahan ngunoke buku. Maler kata, wenten bacoan, susunan kelap, latihan, ungkepan kelap, jugo mainan kerihin. Niku saos nggih, Mang Cek Bicek, setitik-titik, lambat-lambat dados bukit. Terimo kasih, nano lali subscribe, comment, and like and share. Niku saos, terimo kasih Mang Cek Bicek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian.